Okay, so let us continue. So to begin, okay. So kita punya caroling hari ini akan dalam 3 bahasa, English, BM, Malay, and bahasa Bidayuh, because we are Bidayuh, right? So we will mix with Bidayuh as well. So first we will have singing. We have singing, kita ada nyanyian. We have games, kita ada quiz, and we will have lucky draw for this evening. So let us start with ucapan alu-aluan from our chairman, pengerusi Miss Kolisa. Dipersilakan. A very short sharing, ucapan from her. Shalom. Selamat malam kepada saudara-saudari semua yang seiman dalam Yesus Kristus. Apa kabar? Saya bagi pihak penganjur iaitu Catholic Youth Movement CYM Saint Leo Kampung Serasok, Bau Sarawak, ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada saudara-saudari sekalian kerana begitu bersemangat untuk menyertai virtual Christmas caroling yang pertama kali gereja kami anjurkan, malah mungkin yang pertama di peringkat paroki St. Stephen Bau. Berikan tepukan untuk diri anda. Anda adalah anak-anak Tuhan yang hebat. Amin. Terima kasih juga kepada tetamu istimewa kita, Reverend Father Andre Bello dari Kuching Archdiocesan Youth Commission, KAYC, kerana sudi menerima jemputan dan meluangkan masa bersama kita pada malam ini untuk memberi perkongsian, sharing tentang bagaimana kita dapat mempersiapkan diri kita masing-masing untuk menyambut kelahiran anak Tuhan, iaitu Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Betapa besar kasih sayang Bapa di syurga, sehingga menganugerahkan kita putranya yang tunggal. Untuk lebih lanjut, sama-sama kita dengarkan daripada Father Andre sebentar nanti. Saya juga dimaklumkan bahawa virtual Christmas caroling ini turut disertai oleh umat dari luar gereja dan luar kawasan kami, malah di seluruh negeri Sarawak, dan ada yang dari Sabah. Tahniah. Program ini telah berjaya membawa dan menyatukan kita untuk membentuk satu kesatuan umat Yesus. Tidak lupa juga kepada AJK penganjur dari Gereja Saint Leo, Syabas. Lebih-lebih lagi kepada koordinator iaitu Saudari Tesi serta adik-beradik beliau yang begitu komited menjayakan program ini. Begitu juga AJK tertinggi CYM kami seperti Saudara Benjamin, Saudari Glorina, Saudari Emeline dan yang lain-lain. Teruskan kerjasama dan komitmen kita demi kebaikan umat, khasnya belia. Terima kasih. Damai Tuhan beserta kita. Amin. Puji Tuhan. Stay safe, stay with Jesus. We will continue with our first singing. Okay. Semua boleh buka kamu punya. Boleh semua buka kamu punya mikrofon sekarang. Kita akan menyanyi. Okay? Okay. Okay. Are you familiar with Mary's Boy Child punya lagu? Because we will sing together a cappella. We have so many singers in here. Can? Boleh? Mary's Boy Child. Boleh. Okay, good. Enggak.
Ready? Okay. Boleh buka kamu punya video. Boleh buka kamu punya microphone because we are going to sing together. Okay. Ready? Hello. Ready? Okay. I check with the technical. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flocks by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Oke, ngecitin suaraku. Oke, Adin jatuh sama-sama nguji pembacaan Injil. So, Reverend Father Andre dan seterusnya reflection Soyo. We cannot hear your voice. Father. Halo, Father. boleh dengar sudah kan? Hai. Sekarang boleh dengar? Boleh. Oke. Sudah boleh dengar sudah. Oke, maka kita ulang kembali ya. Renungan saya itu tentang Injil yang hari Minggu lepas kita dengar, yaitu tentang pemberitahuan kelahiran Tuhan Yesus kepada Bunda Maria. Mari kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saya membaca Injil lalu saya memberi sedikit renungan ya. Pemberitahuan tentang kelahiran Yesus, Lukas bab 1 ayat 26 sampai 38. Dalam bulan yang ke-6, malaikat Gabriel utus Allah ke Nazaret, sebuah kota di jajahan Galilea, kepada seorang anak darah yang telah bertunang dengan seorang lelaki yang bernama Yusuf daripada keturunan Raja Daud. Nama anak darah itu ialah Maria. Malaikat itu datang kepadanya lalu berkata, "Salam kepadamu yang amat diredai, Tuhan bersamamu." Hati Maria runsin mendengar kata-kata itu dan dia tertanya-tanya akan maksud salam tersebut. Seterusnya malaikat itu berkata kepadanya, "Janganlah takut hai Maria, karena engkau telah diredai Allah. Engkau akan hamil, hendaklah menamainya Yesus. Dialah yang maha tinggi. Tuhan Allah akan padanya. Dia akan dan kerajaannya berkekalan." Lalu Maria berkata kepada malaikat itu, "Bagaimanakah perkara ini dapat berlaku, sedangkan aku masih darah?" Malaikat itu menjawab, "Roh Kudus akan turun ke atasmu, dan kuasa Allah yang maha tinggi akan menaungimu. Oleh itu, anak suci yang akan dilahirkan akan digelar anak Allah.
Tambahan pula saudaramu Elizabeth yang dahulu dikatakan mandul pun telah hamil 6 bulan, walaupun dia sudah tua. Sebabnya bagi Allah tidak ada yang mustahil. Maria berkata, aku ini hamba Tuhan, semoga terjadilah kepadaku seperti yang engkau katakan itu. Lalu malaikat pun meninggalkannya. Renungan singkat saya. Maka kunjungan malaikat kepada Maria ini mengingatkan kita akan kunjungan Tuhan ke beberapa kisah perempuan dalam perjanjian lama. Contohnya adalah Sarah, ibu daripada Ishak, ataupun En, ibu daripada Samuel, ataupun ibu Samson. Kepada mereka itu diumumkan kelahiran seorang anak lelaki dengan misi penting dalam rancangan Tuhan. Lukas memulakan cerita dengan mengungkapkan bahwa pada bulan ke-6. Bulan ke-6 itu adalah bulan ke-6 kehamilan Elizabeth. Seorang perempuan yang sudah tua, tetapi dia mengharapkan kelahiran anak pertamanya. Inilah latar belakang keseluruhan cerita ini. Elizabeth disebutkan di awal dan pada akhir pun akan nanti disebutkan oleh Lukas. Malaikat itu berkata kepada Maria, salam kepadamu yang amat diredai, Tuhan bersamamu. Kata-kata seperti ini pun kita boleh mendengar ketika Tuhan bercakap kepada Musa, ataupun kepada Nabi Yeremia, ataupun kepada Gideon, dan kepada orang-orang lain yang mempunyai misi penting dalam rencana Tuhan, dalam rancangan Tuhan. Tentu saja Maria terkejut mendengar ucapan itu, dan dia mencoba untuk mengerti apa maksud kata-kata itu. Di sini dia sangat praktikal. Dia mau memahami sebelum dia menerima jemputan malaikat itu. Oleh itu malaikat meneruskan, jangan takut. Dan selepas jangan takut ini, malaikat mengingatkan Maria akan janji-janji Allah di masa lalu, di mana janji-janji Allah itu akan ditunaikan oleh seorang anak lelaki yang akan dilahirkan oleh Maria, dan Maria mesti menamainya Yesus. Dan Yesus ini adalah putra maha tinggi. Dan kerajaan Yesus ini adalah kerajaan Tuhan, di mana kerajaan Allah akan terwujud di dalam Yesus. Dengan penjelasan malaikat ini, supaya Maria tidak takut dan supaya Maria memahami. Maria sadar akan misi yang diterimanya. Tetapi dia terus menjadi praktikal. Dia tidak membiarkan dirinya itu tertarik dengan kehebatan tawaran itu. Dan dia mengetahui keadaannya. Oleh itu, secara manusiawi, Maria mengungkapkan pandangannya, mengungkapkan idenya. Bagaimanakah perkara itu dapat berlaku sedangkan aku masih darah? Malaikat menjelaskan bahwa Roh Kudus yang ada dalam firman Tuhan sejak penciptaan dapat mewujudkan perkara-perkara yang kelihatan mustahil. Inilah sebabnya mengapa anak lelaki yang akan dilahirkan oleh Maria itu akan disebut anak Tuhan. Dan keajaiban itu berulang sehingga hari ini. Apabila kita menerima firman Tuhan, sesuatu yang baru akan berlaku. Karena ada kuasa daripada Roh Kudus. Dan sesuatu yang baru dan mengejutkan seperti seorang anak lelaki yang akan dilahirkan oleh anak darah, ataupun seorang anak lelaki yang akan dilahirkan oleh perempuan yang sudah berumur, sudah tua, seperti Elizabeth. Yang semuanya, yang bagi semua orang Elizabeth itu adalah mandul. Tetapi bagi Allah tak ada yang mustahil. Oleh itu malaikat menambahkan, lihat sepupu kamu Elizabeth itu pada usianya yang tua, dia pun telah mengandung seorang anak lelaki. Dan dia yang disebut orang mandul kini berada di bulan ke-6-nya. Karena tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Maria sekarang memahami penjelasan malaikat itu. Oleh itu dia menjawab, aku ini hamba Tuhan. Semoga terjadilah padaku seperti yang engkau katakan. Maria memanggil dirinya dengan gelaran hamba.
atau pembantu rumah Tuhan. Ini menunjukkan misi umat bukan sebagai hak istimewa, melainkan sebagai pelayanan kepada orang lain. Kemudian kita ingat akan kata-kata Yesus sendiri di dalam mendefinisikan misinya sebagai suatu pelayanan. Kita ingat ketika itu Tuhan Yesus mengatakan, saya tidak datang untuk dilayani, tetapi saya datang untuk melayani. Dan ini Maria, Tuhan Yesus belajar dari ibunya Maria. Untuk satu soalan yang boleh kita renungkan bersama, kita boleh tanya pada diri kita, apa yang paling mengejutkan kita dalam peristiwa kunjungan malaikat Gabriel ke Maria ini? Ini boleh menjadi soalan bagi kita semua untuk merenungkannya. Doa penutup ya. Bumi ini milik Tuhan dengan segala yang ada di dalamnya, dunia dan semua penghuninya, karena Dia telah mengasaskan di atas lautan dan menegakkannya di atas perairan. Demi Kristus, Tuhan dan pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Nanti baru saya beri blessing kan. Sekarang kita doa saja ya. Semua boleh dengar saya kah? Boleh. Sudah. Tadi pun saya buat ini di Zoom, tadi juga di Facebook pun online. And the gospel reading. Oke, terima kasih Father. Oke, semua boleh dengar saya? Boleh kan? Oke, so now kita akan nyanyi lagi. Martha, are you ready? Kita akan nyanyi satu lagu yang terakhir, yaitu lagu Feliz Navidad. Oke? Yay! Please get ready. Saya rasa semua tahu lagu Feliz Navidad. Kita akan nyanyi lagu yang terakhir sebelum kita buat quiz. Dan kita akan buat cabutan berdua. Oke? Yay! Martha, ready with your song Feliz Navidad? I hope semua buka mic, kita nak nyanyi sama-sama. Dan juga buka video, open your video so that we can see each other. We can see each other's face. Yes. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año en felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año en felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Okay, now sebelum kita nak pergi buat quiz, I want everybody, kalau boleh, open your video, so because we want to take picture. Yeah, sebenarnya this is a history. We never did this before. Kita tak pernah buat benda ni, so kita nak buat ni sebagai satu kenangan lah. So everybody, can you please open your video so that kita boleh nampak muka kawan-kawan. Lepas tu kita akan pergi buat quiz dan cabutan berdua. Okay, just one, 2, 3. Okay, nice. Okay, so now kita akan teruskan kepada cabutan berdua dulu. We have hadiah untuk cabutan berdua. Okay, so for those of you yang bekerja
I have been told that some of you are working at 8:30, Brittany. So bye-bye, Brit. You may go now. Thank you for joining us. Terima kasih kerana menyertai kami. Okay, because now kita hanya tinggal quiz dengan cabutan bertuah saja. Kita akan mulakan dengan cabutan bertuah. Ya? Yeah? Can everyone see my screen now? Yes. Okay, so for the first winner is jauh banget ini. Elia. Tanya, Elia. Di mana Elia? Elia, where are you? Semua pemenang kami akan contact dan untuk diberi hadiah. All the winners we will contact you for the prize giving. Alright. For the second winner goes to Jen Eileen. Jane, congratulations, Tanya. Wow, congratulations. Alright, for the third winner goes to Maria Nili. Maria. Siapa lagi? Elia. And for the last lucky winner goes to Shirlon Tuket. Tajah Tuket. Shirlon. Tania. Tania. Shirlon. And now is the time for the quiz. Sekarang ialah masa untuk quiz. Question dia ada 3 dan hadiah dia pun ada 3. Okay, so the first question is okay, now kamu untuk jawab soalan, you have to open your mic and shout out your answer. Okay, juru teknik kita Martha will umumkan pemenang. Okay, first question. Di manakah Yesus dilahirkan? Di dalam palungan. What? Okay, so yeah, Martha. Okay, the answer is di kota Bethlehem. Beth means Bethlehem bermaksud dalam bahasa Hebrew ataupun Greek, I'm not sure. Kota roti kah? Okay, the second question is siapakah nama wanita yang melahirkan Tuhan Yesus? Maria. Yeah, that's right. Okay. Sorry, I'm so excited. Sorry. Okay. Last question. Yesus. Bilakah kita seluruh dunia menyambut satu hari, yaitu hari yang seluruh dunia sambut Christmas? 25 Desember.